pemirsa Ini Beritaku Channel. Berjumpa lagi di segmen Lifestyle. Hidupkan harimu dengan berbagai fakta menarik. Setiap minggunya kami akan menyajikan informasi bermanfaat mengenai tips kesehatan, kecantikan, dunia fashion, dan berbagai fakta unik lainnya mengenai gaya hidup. Jadi, jangan lupa untuk klik tombol like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi untuk selalu update informasi terkini dari kami. Pemirsa, batuk merupakan salah satu penyakit yang disebabkan adanya reaksi tubuh terhadap benda asing yang mengganggu sistem pernafasan, baik berupa debu, polusi, atau bakteri lainnya. Batuk biasanya dikelompokkan menjadi dua macam, yakni batuk kering dan batuk berdahak. Batuk berdahak terjadi ketika tubuh menghasilkan lebih banyak dahak atau lendir pada saluran pernafasan, sedangkan batuk kering tidak mengeluarkan dahak sama sekali. Perlu kita ketahui bahwa biasanya batuk kering cenderung berlangsung lebih lama untuk disembuhkan dan bisa terjadi akibat cuaca yang dingin, alergi akan suatu hal seperti alergi asap, makanan, bulu binatang, dan lainnya. Sedangkan batuk berdahak penyebab umumnya yaitu Pons nasal drip karena sinusitis atau rhinosinusitis, radang seluruh hidung. Selain itu ada juga akibat infeksi virus yang mengganggu pernafasan seperti influenza dan penyempitan saluran udara yang paling sering terjadi. Nah pemirsa, berikut kami akan menayangkan beberapa kiat yang dapat Anda lakukan untuk mengatasi batuk menggunakan beberapa jenis obat herbal. PT Ini Berita Lintas Nusa merupakan perusahaan yang bergerak di bidang media online yang menaungi iniberitaku.id. Media online dalam era digital saat ini sangat efektif sebagai media komunikasi mengingat pengguna internet meningkat setiap tahunnya. Iniberitaku.id menyajikan berita faktual, aktual, berani, berimbang, dan independen dengan segmentasi utama berita politik, pemerintahan, hukum, ekonomi, sosial budaya, dan pendidikan yang ada di setiap daerah, regional maupun nasional. Iniberitaku.id selain menyajikan berita yang dapat dipertanggungjawabkan sesuai ketentuan yang diamanatkan dalam Undang-Undang Pers dengan menjunjung tinggi kode etik jurnalistik, juga menjadi partner bagi sejumlah pihak, terutama bagi pejabat publik, tokoh masyarakat, hingga warga, utamanya dalam upaya memanfaatkan media komunikasi dengan akses cepat, mudah, dan akurat. Untuk dapat mengakses berbagai macam informasi dari kami, kalian dapat mengunjungi platform iniberitaku.id. Berikut ini. Perbanyak minum air putih. Selain dipercaya baik untuk menjaga dehidrasi tubuh, air juga bisa mengatasi kekurangan cairan tubuh dan sangat bermanfaat untuk orang yang sedang batuk atau pilek. Untuk yang sedang mengalami jenis batuk pilek atau bersin, cobalah Anda meminum air dengan suhu ruangan. Sedangkan untuk penderita batuk disertai radang tenggorokan, sangat disarankan untuk Anda menghindari minuman terlalu panas. Konsumsi jahe. Pemirsa,
Jahe merupakan salah satu tumbuhan yang memiliki banyak manfaat untuk kesehatan, seperti dapat menurunkan kadar gula dalam darah, menurunkan kadar kolesterol, dan bahkan menekan Alzheimer. Di Indonesia sendiri, jahe banyak dimanfaatkan untuk olahan jamu karena dipercaya dapat membuat tubuh menjadi bugar. Kandungan anti radang yang terdapat dalam ekstrak jahe dapat bermanfaat untuk mengatasi batuk kering, rasa sakit, bahkan mual. Untuk mengolahnya, Anda bisa merebus 3-4 siung jahe ke dalam air panas dengan kira-kira sebanyak 4 gelas air. Setelah itu, pisahkan jahe dengan air rebusan, bila perlu tambahkan madu agar lebih nikmat, atau langsung dikunyah bila tenggorokan merasa gatal. Konsumsi jeruk nipis. Jeruk nipis dipercaya baik untuk kesehatan. Salah satunya bisa digunakan untuk menghilangkan batuk dan bersin. Sifat antibakteri dan mukolitik yang terdapat dalam kandungan ekstrak jeruk nipis dipercaya dapat mengobati batuk. Salah satu cara yang bisa diterapkan yaitu mencampur jeruk nipis dengan kecap atau bisa juga langsung diminum begitu saja. Konsumsi bawang putih. Pemirsa, selain mengandung anti radang, bawang putih juga dipercaya memiliki kandungan antivirus dan antibakteri yang dapat membantu mengatasi masalah batuk kering. Mengonsumsi bawang putih secara langsung mungkin tidak semua orang suka, namun Anda bisa menggunakan alternatif lain, yaitu dengan membuat air rebusan dari bawang putih. Untuk menambah rasa manis, Anda bisa menambahkan madu ke dalamnya. Konsumsi madu. Madu merupakan cairan manis yang dihasilkan dari sarang lebah dan mengandung sekitar 17,1% air, sehingga sangat bermanfaat untuk kesehatan. Selain itu, madu juga bisa dijadikan pemanis alami yang kaya manfaat, seperti pemanis makanan dan ataupun minuman. Banyak peneliti yang mengungkapkan bahwa khasiat madu sangat baik untuk menghilangkan batuk alami dan tidak kalah dari obat batuk medis yang ada di pasaran. Pemirsa, Anda dapat mencampurkan 2 sendok teh madu ke dalam air hangat atau teh herbal yang dapat diminum sekali atau 2 kali sehari. Untuk anak yang berusia kurang dari 1 tahun tidak baik mengkonsumsi madu untuk menghilangkan batuk kering. Konsumsi air garam. Untuk mengatasi sakit tenggorokan dan batuk basah, Anda bisa mencoba berkumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam juga dapat mengurangi dahak dan lendir di bagian belakang tenggorokan. Untuk pemakaiannya, campurlah setengah sendok garam ke dalam secangkir air hangat, namun sebelum menggunakannya untuk berkumur, diamkan beberapa menit hingga air tersebut terasa dingin. Dan mulailah berkumur dengan membiarkan air itu berada di belakang tenggorokan sebelum memuntahkannya. Konsumsi kunyit. Tahukah Anda bahwa kunyit masih memiliki kekerabatan dekat dengan jahe? Serupa dengan jahe, kunyit mengandung antibakteri dan anti radang yang dapat dijadikan obat mengatasi batuk kering. Pengolahannya bisa dengan memarut kunyit dan jahe, kemudian Anda tambahkan madu sebagai pemanis dan ditambah air jeruk nipis untuk mendapatkan khasiat yang lebih baik. Nah pemirsa, itulah beberapa kiat yang dapat Anda lakukan untuk mengatasi batuk menggunakan beberapa jenis obat herbal. Selamat mencoba dan sampai jumpa di video selanjutnya.